Me llamo Elena, tengo 50 años y en Toledo, donde el río Tajo abraza la ciudad con su corriente serena, aprendí que el corazón puede romperse en silencio mientras el mundo sigue girando. Aquella mañana, mientras molía almendras para preparar un mazapán en la cocina de mi casa en el barrio de Santa Bárbara, el aroma dulce llenaba el aire, mezclado con el frescor húmedo que subía del río. Mis manos, aún firmes pese a los años, trabajaban con la masa. Cada movimiento un recuerdo de las fiestas en las que compartía risas con Alfonso, mi esposo, y Sofía, mi amiga del alma. Ahora, la soledad era mi sombra, rota solo por el murmullo del Tajo y el eco de las campanas de la catedral. Hace un año, un accidente en la carretera hacia Talavera cambió todo. Un coche, un volantazo, el crujir del metal y luego, la nada. Me declararon muerta. Lo supe después, al despertar en un hospital de Madrid, con el cuerpo magullado, pero vivo. Nadie lo sabía, ni Alfonso, con su voz grave que juraba amor eterno, ni Sofía, cuya sonrisa cálida escondía un veneno que aún no conocía. Decidí no decir nada. No fue una elección fría, sino un fuego que ardía en mi pecho cuando, por un descuido, vi un mensaje en el móvil de una enfermera. Alfonso y Sofía planeaban su futuro juntos, mientras yo luchaba por abrir los ojos. El Tajo esa mañana parecía susurrar mi rabia. Sus aguas, tranquilas pero implacables, reflejaban el cielo gris de Toledo, como si entendieran mi herida. Amasaba el mazapán con más fuerza, como si cada giro pudiera endulzar el amargor de la traición. Recordé las noches en que Alfonso me tomaba de la mano en el puente de Alcántara, sus dedos rozando los míos con una promesa que ahora sabía falsa. Y Sofía, con sus confidencias en las tardes de café en la plaza de Zocodover, era la víbora que había compartido mi mesa y mi vida. Supe, por rumores en el mercado, que planeaban casarse en la iglesia de San Ildefonso, y el mazapán se deshizo entre mis manos. Toledo, con sus calles empedradas y su aire cargado de historia, me había enseñado a resistir. Como el Tajo, que corta la roca sin detenerse, yo también encontraría mi fuerza. Guardé el mazapán a medio hacer, tomé mi chal y caminé hacia el río. El frío de la orilla me envolvió y el agua brillante bajo el sol débil me habló de libertad. Allí, frente al corriente, juré que no solo volvería, sino que lo haría para desmoronar sus mentiras. El susurro del Tajo fue mi testigo. No era mi fin, sino el comienzo de mi venganza. El sol se deslizaba tras las colinas de Toledo, tiñendo el Tajo de un naranja suave, que parecía burlarse de la tormenta en mi interior. Caminé por las calles estrechas del casco antiguo, mis pasos resonando contra las piedras desgastadas, mientras el río, a lo lejos, murmuraba como un cómplice. Me había instalado en una pequeña pensión en el barrio de San Martín, bajo el nombre de una tía lejana, para que nadie sospechara mi regreso. Desde allí, en una habitación con olor a madera vieja y vistas al Tajo, observaba cómo Alfonso y Sofía tejían su engaño. Los vi una tarde, paseando por la plaza de Zocodover, él con su porte elegante, ella con un vestido que ondeaba como si quisiera borrar mi existencia. Sus risas eran dagas, pero cada punzada avivaba mi determinación. En el mercado de la calle Comercio, mientras fingía comprar higos secos, escuché a una verdulera, Dolores, murmurar que Alfonso había empeñado mi anillo de boda, aquel con un zafiro que brillaba como el río al amanecer. Para pagar la nueva vida con su prometida, dijo, sin saber que yo era la sombra que escuchaba. El aroma de las especias y el bullicio del mercado no podían apagar el fuego en mi pecho. Recordé las mañanas en que preparaba torrijas para Alfonso, el crujir del pan empapado en miel, su sonrisa mientras me decía que éramos eternos. Todo mentira. Cada palabra suya, cada caricia, era un eco de traición. Una noche, mientras el Tajo reflejaba la luna llena, me senté en un banco junto al puente de San Martín. El aire olía a tierra húmeda y el sonido del agua me envolvía como un abrazo. Hojeé un periódico local que confirmaba lo peor. La boda de Alfonso y Sofía estaba fijada para dentro de 3 semanas en la iglesia de San Ildefonso, el mismo lugar donde hace 25 años juramos amarnos. La ironía era un veneno dulce. El altar donde me traicionaron sería el escenario de mi retorno.
Guardé el recorte en mi bolso, junto a la certidumbre médica que probaba mi vida, un papel que pesaba como una sentencia. En mi habitación, mientras el río susurraba más allá de la ventana, encendí una vela que olía a romero. Su luz danzaba en las paredes y escribí en un cuaderno: Sofía, tu traición me liberó. Las palabras se mezclaban con el reflejo del Tajo, como si el río mismo aprobara mi plan. No era solo venganza lo que buscaba, era renacer, como las aguas que fluyen sin detenerse, transformando todo a su paso. La brisa del Tajo soplaba fría esa mañana, mientras caminaba por la calle de La Plata, con el aroma a pan recién horneado escapando de las panaderías. El río, visible desde un recodo, fluía con una calma que contrastaba con el torbellino en mi pecho. En mi escondite en la pensión, había comenzado a tejer mi plan con la precisión de quien borda un tapiz. Cada noche, mientras el murmullo del agua me arrullaba, anotaba detalles, las miradas cómplices de Alfonso y Sofía, los rumores que corrían como el viento por Toledo, las piezas de mi vida que ellos creían haber borrado. En el mercado de San Agustín, fingiendo interés por un puesto de quesos manchegos, escuché a una anciana, Remedios, hablar con desprecio de la viuda alegre que paseaba con Alfonso. Se cree la reina de Zocodover, dijo, sin imaginar que yo, la supuesta muerta, estaba Svedka a su lado, oliendo el queso curado y el rencor. Recordé las tardes en que Sofía y yo compartíamos confidencias en el Café Delfín, el tintineo de las tazas, su mano rozando la mía mientras prometía lealtad. Cada recuerdo era una astilla que se clavaba más hondo, pero también un recordatorio de mi propósito. Una tarde, mientras el sol teñía el Tajo de un dorado ardiente, visité la Catedral de Toledo. El olor a incienso y cera quemada llenaba el aire y el eco de mis pasos resonaba en las naves góticas. Allí, frente a la Virgen del Sagrario, recé, no por perdón, sino por fuerza. En mi corazón, siempre supe que el río, con su corriente incansable, me guiaba hacia la libertad. Al salir, me detuve en la plaza del ayuntamiento, donde un cartel anunciaba la boda. La fecha se acercaba, y con ella, mi momento. Compré un vestido negro en una tienda discreta, de seda que susurraba al moverse, como si el propio Tajo hubiera tejido su tela. De vuelta en mi habitación, mientras el río reflejaba las primeras estrellas, abrí la certidumbre médica. Sus palabras, frías y burocráticas, eran mi arma. Elena Vargas, sobreviviente. Encendí una vela y su luz temblorosa bailó sobre el papel. El aroma a lavanda llenaba el aire, mezclado con el frescor del Tajo que entraba por la ventana. Escribí en mi cuaderno: Alfonso, tu nueva vida será mi victoria. El río, testigo silencioso, parecía asentir, sus aguas susurrando promesas de transformación. El Tajo serpenteaba bajo la luz plateada de la luna, mientras yo, sentada en un banco junto al puente de Alcántara, sentía su corriente como un eco de mi propia furia contenida. El aire olía a musgo y a piedra antigua, y el rumor del río parecía susurrarme paciencia. En los últimos días había perfeccionado mi plan, moviéndome por Toledo como un espectro. Nadie en la ciudad, con sus callejones que guardan secretos milenarios, sospechaba que la mujer envuelta en un chal oscuro era Elena, la que creían muerta. Mis pasos eran cuidadosos, pero mi corazón latía con la fuerza de quien sabe que el destino está a punto de girar. En el mercado de la calle Comercio, mientras compraba higos y fingía ser una forastera, escuché a una florista, Carmen, murmurar sobre Sofía. Se pavonea como si Toledo le perteneciera, dijo, ajustando un ramo de claveles. Y Alfonso, vendiendo la casa de su difunta como si nada. Sus palabras eran un puñal, pero también combustible. Recordé las noches en que Sofía y yo paseábamos por la plaza de Zocodover, el crujir de las hojas bajo nuestros pies, su risa mientras planeábamos viajes que nunca hicimos. Todo era una máscara. Ahora cada rumor que recogía en el mercado o en las tabernas era una pieza más de mi rompecabezas. Una mañana, mientras el Tajo brillaba bajo un sol pálido, visité una sastrería en el barrio judío. Allí, ajusté el vestido negro que había comprado. La seda caía sobre mi cuerpo como una caricia fría, y al mirarme en el espejo, vi a una mujer que no era víctima, sino verdugo. La costurera, una anciana de manos temblorosas,
comentó sin saber. Ese vestido es para un gran momento, ¿verdad? Sonreí, dejando que el aroma a tela nueva y al río cercano llenara mis pulmones. En mi corazón siempre supe que el Tajo, con su flujo constante, me enseñaba a ser implacable. De vuelta en mi pensión, mientras el río cantaba bajo mi ventana, revisé los documentos que había reunido, la certidumbre médica, el recorte del periódico, una copia del contrato de venta de mi casa. Cada papel era un ladrillo en mi fortaleza. Encendí una vela y su luz danzó sobre el cuaderno donde escribí: Sofía, tu corona de novia será tu corona de espinas. El Tajo, reflejando las estrellas, parecía asentir, sus aguas prometiendo que mi transformación estaba cerca. El Tajo fluía con una calma engañosa bajo el amanecer, sus aguas reflejando un cielo que prometía tormenta. Caminé por la calle de los Reyes Católicos, el aroma a cuero y especias de las tiendas impregnándose en mi piel, mientras el rumor del río me seguía como un cómplice. Los días se acortaban y la boda de Alfonso y Sofía estaba a solo 2 semanas. Mi plan, como las aguas del Tajo que tallan la roca con paciencia, tomaba forma. Ya no era solo la furia lo que me movía, era la certeza de que mi silencio, mi supuesta muerte, sería el arma que los desenmascararía. En una taberna cerca de la plaza de Zocodover, mientras fingía leer un libro, escuché a un grupo de vecinos hablar de la boda. Sofía ya se prueba el velo, dijo una mujer con un tono que destilaba envidia. Y Alfonso, como si nunca hubiera tenido esposa. Sus palabras eran un eco del pasado, de las noches en que él me susurraba promesas junto al Tajo, su mano rozando mi cintura con una calidez que ahora sabía falsa. Cada rumor, cada mirada furtiva que captaba en las calles alimentaba mi determinación, pero también dolía. En mi corazón siempre supe que el río, con su corriente incansable, me enseñaba a transformar el dolor en fuerza. Una tarde, mientras el sol teñía el Tajo de un rojo ardiente, me reuní con una vieja amiga, Paloma, en el Café Delfín. Ella, una galerista de ojos vivaces, no sabía de mi regreso. Hablamos de arte, de Toledo, del olor a mazapán que flotaba en el aire. Con cuidado saqué información. Sofía había encargado flores para la boda y Alfonso había alquilado un salón en el Alcázar para la recepción. Paloma, sin sospechar, comentó: «Es como si quisieran borrar el pasado». Sonreí, sintiendo el peso de la certidumbre médica en mi bolso. El río, visible desde la ventana, parecía susurrar mi secreto. Esa noche en mi pensión, mientras el Tajo cantaba bajo la luna, revisé mi vestido negro. La seda, suave como un susurro, se deslizaba entre mis dedos y el aroma a lavanda de mi habitación se mezclaba con el frescor del río. Escribí en mi cuaderno: «Alfonso, tu nueva vida se derrumbará como un castillo de arena». La vela que encendí tembló y su luz danzó sobre las palabras como si el Tajo mismo las aprobara. Mi venganza no era solo un acto, era mi renacimiento, y el río, testigo eterno, lo sabía. El Tajo brillaba bajo un cielo plomizo, sus aguas inquietas reflejando el torbellino que crecía en mi alma. Caminaba por el paseo del tránsito, el aroma a tierra mojada y jazmín impregnándose en mi chal, mientras el río parecía susurrarme que el momento se acercaba. La boda estaba a 10 días, y cada paso que daba por las calles empedradas de Toledo me acercaba más al borde de mi plan. Ya no era solo Helena, la mujer traicionada, era un fuego que ardía en silencio, esperando estallar. En una tarde de mercado, mientras fingía elegir aceitunas en un puesto de la calle Comercio, escuché a una vendedora, Inés, hablar con una clienta sobre Sofía. Se pasea como si fuera la Virgen de la Catedral, pero todos saben que Alfonso no lloró lo suficiente, dijo, con un tono que mezclaba chisme y desprecio. Sus palabras eran un eco de mi dolor, pero también una chispa. Recordé las noches en que Sofía me abrazaba en mi cocina, el olor a torrijas llenando el aire, sus promesas de amistad eterna. Ahora, cada mentira suya era un ladrillo más en mi fortaleza. En mi corazón, siempre supe que el Tajo, con su corriente que no se detiene, me enseñaba a ser implacable. Decidí confrontar el pasado. Una mañana, mientras el río reflejaba un sol tímido, caminé hasta nuestra antigua casa en la calle de la Trinidad. La fachada, con sus balcones de hierro forjado, seguía igual.
pero ahora pertenecía a otro. Me detuve frente a la puerta, sintiendo el peso de los recuerdos, las risas con Alfonso, sus manos rozando mi rostro mientras el Tajo cantaba a lo lejos. Un vecino, un anciano de mirada curiosa, me observó. ¿Busca algo, señora?, preguntó. Solo recuerdos, respondí, mi voz firme, pero mi pecho ardía. Guardé esa furia para el día del altar. En mi pensión, mientras el Tajo susurraba bajo la ventana, revisé mi arma final, la certidumbre médica, un papel que gritaba mi verdad. El aroma a cera de una vela llenaba la habitación, y escribí en mi cuaderno: Sofía, tu felicidad es un castillo de naipes. La luz de la luna danzaba sobre el río, y su reflejo en mi ventana parecía aprobar mi plan. No era solo venganza, era mi libertad, forjada en el dolor como las aguas del Tajo que tallan la piedra sin descanso. El Tajo corría con un murmullo inquieto bajo el crepúsculo, sus aguas atrapando los últimos rayos de un sol que se despedía de Toledo. Caminé por la calle de Santa Isabel, el aroma a incienso de la catedral cercana, mezclándose con el frescor del río, mientras sentía mi corazón latir al ritmo de una cuenta regresiva. Faltaban 5 días para la boda, y cada paso que daba por las calles empedradas era un ensayo para mi gran entrada. La seda de mi vestido negro, guardado en mi pensión, parecía susurrar promesas de justicia, como si el propio Tajo hubiera tejido su venganza en cada hilo. En el mercado de San Agustín, mientras examinaba un puesto de alfarería, escuché a 2 mujeres hablar de la boda. Sofía pidió rosas blancas para el altar, dijo una, con un tono que destilaba admiración, y Alfonso, tan galante, paga todo sin pestañear. Sus palabras eran un veneno que se deslizaba por mi piel, pero también un recordatorio de mi propósito. Recordé las tardes en que Sofía y yo compartíamos un chocolate caliente en la plaza de Zocodover, el calor de la taza en mis manos, su risa, mientras planeábamos un futuro que ella destruyó. En mi corazón siempre supe que el río, con su flujo eterno, me enseñaba a transformar la traición en fuerza. Una noche, mientras el Tajo reflejaba un cielo estrellado, me reuní con un abogado en una taberna discreta cerca del Alcázar. El olor a vino tinto y madera vieja llenaba el aire, y el hombre de mirada astuta revisó mi certidumbre médica. «Esto es suficiente para probar fraude», dijo su voz baja. «Si aparece en la boda, el escándalo será monumental». Sonreí, sintiendo el peso de mi bolso, donde guardaba el documento que cambiaría todo. El río, audible desde la ventana, parecía aplaudir mi audacia. No era solo una cuestión de justicia, era mi renacimiento, un acto que resonaría como las campanas de la catedral. De vuelta en mi pensión, mientras el Tajo cantaba bajo la luna, probé el vestido negro. La seda se deslizaba por mi cuerpo como una caricia fría, y al mirarme en el espejo, vi a una mujer que no temía. Encendí una vela, su luz temblando sobre mi cuaderno donde escribí: «Alfonso, tu traición será tu ruina». El aroma a lavanda llenaba la habitación, mezclado con el susurro del río que parecía prometer que mi momento estaba cerca. Como el Tajo, que nunca se detiene, yo avanzaba hacia mi libertad. El Tajo susurraba bajo un cielo encendido por el amanecer, sus aguas reflejando un rojo que parecía presagiar el caos que desataría. Caminé por la calle del Ángel, el aroma a pan recién horneado y al río impregnándose en mi piel, mientras sentía el peso de los últimos 3 días antes de la boda. Toledo, con sus callejones que guardan secretos antiguos, parecía contener el aliento, como si supiera que mi regreso cambiaría el rumbo de muchas vidas. Mi vestido negro, ya listo en la pensión, era más que una prenda, era mi armadura, tejida con la furia y la resiliencia del río que nunca se rinde. En la plaza de Zocodover, mientras fingía admirar un puesto de artesanías, escuché a un grupo de mujeres murmurar sobre Sofía. «Se probó el vestido ayer, parecía una reina», dijo una, con un brillo de envidia en los ojos. Y Alfonso, tan enamorado, no para de sonreír. Sus palabras eran como sal en una herida abierta, pero también un recordatorio de la ironía que aguardaba. Ellos creían estar construyendo un futuro, mientras yo, la muerta, sostenía la verdad en mis manos. Recordé las noches en que Alfonso me llevaba a pasear por el Tajo, sus dedos entrelazados con los míos,
el murmullo del agua como testigo de promesas rotas. En mi corazón, siempre supe que el río, con su corriente implacable, me guiaba hacia este momento. La noche antes de la boda, me detuve en el puente de Alcántara. El Tajo, iluminado por la luna, fluía con una calma engañosa, su superficie brillando como un espejo de mis intenciones. Saqué la certidumbre médica de mi bolso, su papel arrugado crujiendo bajo mis dedos. Era mi arma, mi verdad, y al sostenerlo, sentí un escalofrío que no era de frío, sino de poder. El aroma a musgo y agua llenaba el aire, y por un momento cerré los ojos, dejando que el río me hablara. «Elena, tu hora ha llegado», parecía decir. En mi pensión, mientras el Tajo cantaba bajo mi ventana, me puse el vestido negro. La seda se deslizó por mi piel como un susurro, y al mirarme en el espejo, vi a una mujer que no era víctima, sino juez. Encendí una vela, su luz danzando sobre mi cuaderno donde escribí: «Sofía, mañana tu velo será tu sudario». El río, reflejando las estrellas, parecía sentir, y su murmullo me envolvió como un abrazo. Mi venganza no era solo un acto, era mi renacimiento, y el Tajo, testigo eterno, lo celebraba. El Tajo rugía suavemente bajo la luz pálida del amanecer, sus aguas danzando con un brillo que parecía anticipar el escándalo que estaba a punto de desatar. Era el día de la boda, y mientras caminaba por las calles empedradas de Toledo, el aroma a flores frescas y cera quemada de la iglesia de San Ildefonso llenaba el aire. Mi vestido negro, ajustado como una segunda piel, susurraba con cada paso, y la certidumbre médica en mi bolso pesaba como una sentencia. Toledo, con sus muros antiguos y su río incansable, parecía contener el aliento, sabiendo que hoy la muerta regresaría. Me detuve en la plaza de Zocodover, donde el bullicio matinal contrastaba con la calma del Tajo a lo lejos. Los rumores corrían como el viento. Sofía, radiante con su velo, había llegado temprano. Alfonso, con su traje impecable, sonreía como si el pasado nunca hubiera existido. Recordé las mañanas en que él y yo paseábamos por el río, el roce de su mano en mi espalda, el murmullo del agua como un juramento de amor. Ahora, esas memorias eran cenizas, pero de ellas surgía mi fuerza. En mi corazón siempre supe que el Tajo, con su corriente que no se doblega, me había preparado para este momento. Entré en la iglesia cuando las campanas comenzaron a tañer. El olor a incienso y rosas blancas me envolvió, y el murmullo de los invitados se apagó al verme. Caminé por el pasillo, mi vestido negro contrastando con el blanco cegador de Sofía. Sus ojos, al encontrarme, se abrieron como platos, y un jadeo colectivo llenó el aire. Alfonso palideció, su mano temblando sobre el brazo de su prometida. Saqué la certidumbre médica y la sostuve en alto. «No estoy muerta», dije, mi voz firme como el Tajo. Sofía, con un grito ahogado, se desplomó, su velo cayendo como un sudario. La ironía era exquisita. La boda que planeaban para enterrar mi memoria se convertía en su ruina. El caos estalló. Gritos, susurros, el crujir de los bancos. Me mantuve erguida, el río en mi mente, su flujo recordándome que la resiliencia vence cualquier traición. Mientras los invitados se arremolinaban, salí de la iglesia, el Tajo brillando a lo lejos como un espejo de mi victoria. En mi pensión, esa noche escribí: «Alfonso, tu amor fue mi muerte, mi retorno, tu fin». La vela tembló y el río, bajo la luna, cantó mi libertad. El Tajo fluía sereno bajo la luz dorada del atardecer, sus aguas reflejando un cielo que parecía celebrar mi renacimiento. Después del escándalo en la iglesia de San Ildefonso, Toledo no era la misma. Las calles empedradas, impregnadas del aroma a mazapán y jazmín, susurraban mi historia en cada esquina. Caminé hacia el puente de Alcántara, el río brillando como un espejo de mi transformación. Mi vestido negro, ahora guardado, había cumplido su propósito. La certidumbre médica, entregada al abogado, desencadenó un proceso por fraude contra Alfonso y Sofía. Pero mi victoria no era solo legal, era personal, un legado forjado en el dolor y la resiliencia. Los días siguientes fueron un torbellino. Los rumores corrían como el Tajo. Elena, la muerta, volvió para vengarse. En la plaza de Zocodover, donde antes escuchaba chismes con amargura,
Ahora veía miradas de asombro y respeto. Paloma, la galerista, me buscó en mi pensión, sus ojos brillando de admiración. «Eres un huracán», dijo, ofreciéndome exponer mis bordados en su galería. Acepté, no por vanidad, sino porque cada puntada era un pedazo de mi alma, un testimonio de mi supervivencia. En mi corazón siempre supe que el río, con su corriente incansable, me había guiado hacia este nuevo comienzo. Una tarde, mientras el Tajo reflejaba un crepúsculo rojizo, instalé un caballete junto al río. Bordé un tapiz con hilos de azul y oro, inspirado en sus aguas, que simbolizaban mi libertad. Los vecinos se detenían, sus susurros mezclándose con el murmullo del agua. Una anciana, Remedios, tocó mi hombro y dijo: «Toledo te recordará». Sonreí, sintiendo el frescor del río en mi piel, su aroma a musgo llenando mis pulmones. No necesitaba la aprobación de la ciudad, necesitaba mi propia paz. Esa noche en mi pensión encendí una vela. Su luz danzó sobre mi cuaderno donde escribí: «Alfonso, Sofía». Su traición me dio alas. El Tajo, visible desde mi ventana, fluía con una calma que reflejaba mi corazón. Había transformado mi dolor en un legado. Mis bordados, expuestos en la galería, recaudaron fondos para un refugio de mujeres en Toledo. Mientras el río cantaba bajo las estrellas, supe que mi vida, como sus aguas, seguiría adelante, libre y resiliente. Cerré el cuaderno y el Tajo, testigo eterno, pareció sonreír.